Well is ar thuisceart tú chail me se agus tá hna sem mála clia. Tá defra mór an sin sa tríal. Tá mai seart mí anna mála clia. Delta le daile nuor sé gceiste má beidir coppla míon a blianaine a hí mála clia tá man sin go fáil. As da bhéad am hí mála clia sin am smó hin na neit bhé mar was tá cardide maithí gom san neit tá neart le genú. Bhín rin sead a gáil a hena le íhis teartain. Bhín ceol beán tá réimse intention ó hiú bíd á nó rudis na lig. Agus sin rudhfuil do legum san na gur má gar go maithinn sin don na sléimhte agus don airige fásta. Is an réite mar tuaiche agus mar gine tá ceartí le beidir níos mó saoirse bheith ní hínam na ríre go bháonn súil na ceithre ráhaid dúsa. Smáilm sa bheith mui faoin air agus fiúil ar na seaartaine maithí máth le cardide am chuide mála clia. Bí ná glarm sa chala sé míl an leir na seaartaine an náhíimiid tabla fiú ihhuiirt agus dí mar sin tarlíonn se go minic. Sa taneart míhaanta sí bain se an taú sin dá fiú nar bhí mo chonaí sa bhála nósta gom go meastar minic ná hall go dtín sportláin deimiid. Ní dhéanam sin mála clíanais mar go minn siad go pládaí sin bí ná minis halagus an chat eile so déirhin go gaithí tú ceall de híle aithra agus tú sa chathair agus staithú a hiú héon dá tá se rion go maiith agus staithí bhrealam an aíre níos mó saoirse bheith gom sa chathair braithim na aíre ggóil mainn tá ceangailte agus sínam gur bhar a bhád a dóithí se dúsa beidir peidiúar híl na tuaithe.